Þá komið að ritstjórnum sem rífa nú munnin og rýna í helstu fréttamál líðandi stundar. Þar á nóg að taka. Við ætlum að tala alþjóðhyggju og þjóðernishyggju sem fer vaxandi að því að virðist, allt svo það síðan nefnda. Við ætlum að tala fjárlögin sem eru núna til tals á þingi og hvort þeir sjá í stað að Vinstri græn séu í þessari ríkisstjórn, og við ætlum að tala velferðarmálin hjá á næstu mínútum. Ingimar Karl Helgason, samkvæmstastjóri Öryrkjabandalagsins og ritstjóri þar á Bæ, og Björgvin G. Sigurðsson, fyrrverandi þingmaður og ritstjóri nú Suðra á Suðurlandi. Verið velkomnir. Björn Bjarnason var hjá mér hér í gær, fyrrverandi ráðherra, að tala þriðja orkupakkana og EES og talaði fullkominn spuna að hálfu þeirra sem að ráðast á orkupakkan og eru á vissan hátt í einhvers konar svona pólitísku daðri þá veru að segja sig frá EES-samningnum. Hann talaði að það myndi færa okkur 50 ár aftur í tíman, aftur fyrir EFTA, og var ómyrkur í máli og talaði þetta bara beint inn í íhaldskríkur í Sjálfstæðisflokknum og gegn henni að þér virtist. Björgvin, þetta athyglisvert hvernig menn reyna að þyrla upp moldviðri út af þessu. Menn sem jafnvel komið með þetta sjálfur á færibandi í ríkisstjórn Sigmundar Davíðs. Það ekki hægt annað þegar hort á atburðarásin í heild sinni og sérstaklega það og þá staðreynd að þetta einmitt eins og Björn sagði fullkominn pólitískur spuni. En leiðir þetta dæmi hvernig þessi einangrunarhyggja, popúlismi og þessi skelvingapólitík sem fer eins og eldur í sinu núna heiminn, skila sér hingað í þessu formi. Þarna þetta mál tekið af þeim sem að vilja svo sannarlega svona einangra landið eins og kostur mögulega eins og þú sagðir að hann daðra við það svona í sínum pólitísku dagdraumum að landið hreinlega segja sér frá EES-samningnum Ísland. Og svo þegar svona málið skoðað, þá kemur náttúrulega ljós að það ekkert á bakvið spunan. Það engin hætta á ferðum. Það var miklu meiri breytingar. Ég sat í iðnaðarnefnd Alþingis undir þá forseti sem þá laut forseti Kristins H. Gunnarssonar 2003-04 þegar annar orkupakki var innleiddur, og það voru miklu stórkostlegri breytingar sem höfðu verulega áhrif hér innanlands sem það hefði mátt deila miklu meira eða rökræða. En þegar þessi þriðji kemur, þá ekkert í rauninni sem að kallar á þessi viðbrögð eða tefli neinu hér í uppnám, heldur langt frá því. Og menn að segja, ef að verður einhvern tíma lagður sæstrengur hér yfir Atlantshafið, sem fyrsta lagi afskaplega ólíklegt og í öðru lagi í mikilli fjarlægð og alveg sérmál. En þannig að fyrst og fremst verður að nota þetta til að keyra upp einhverja umræðum að hér séu örfáir menni að verja fullveldið og framsala á valdið til útlendinga og allt þetta og þeir uppi staðir ekkert á bakvið það. En auðvitað þetta líka partur af umræðunum með Evrópusambandið og þess vegna hlýtur þetta skoðast líka í því ljósi. En mönnum tekst vel upp í þessu moldviðri, það svo auðvelt að búa til grílu úr Evrópusambandinu nú stundir. Já. Mér finnst þetta svolítið kjánaleg umræða, ef ég bara algjörlega hreinskilinn. Og ef ég tala bara fyrir sjálfa mig, ég ekki talsmaður Öryrkjabandalagsins, hafið það á hreinu, að ég trú ekki Sigmundi Davíð. Þegar hann í þessum Panamaskjölum, þá laug hann eins og var langur til og oft og ég sé enga ástæðu til þess að hann hefur ekkert gert til þess að bæta fyrir það eða auki sinn trúveruleika. Þegar menn fara að æpa hér fullveldið í tengslu við eitthvað sem að Björgvin lýsir ákaflega skilmerkilega sem í raun og veru minni áttar máli í samanburði við það sem við höfum farið í gegnum áður. Við erum aðilar af NATO, það fullveldið þar. Við erum aðilar af Schengen, það fullveldið þar. Og svo framvegis. Og EES-samningurinn sjálfur? Jó, sjálfsög EES-samningurinn. Og þannig að þegar menn fara svona, ég held að ógnirnar sem að steðja okkur og fullveldan okkar eru miklu meira þættir á borðið misskiptingu og hvernig við búum að okkar fötluðu fólki, sjúklingum og öldruðu fólki. Við erum að eldast, fullveldið okkar og í raun og veru okkar svona varnir og þetta snýr alltaf að fólkinu okkar, en ekki að einhverjum uppblásnum hugmyndum einhverja 19. aldar þjóðfrelsisbaráttu. Sá tími einfaldlega liðinn. En Björgvin, maður finnur þann tón í umræðinu að alþjóðahyggjan sem spratt fram svona í kringum 2000 og heiminum var svona einu á að giska sama svæðinu, ef maður einfaldar það,
það bakslag í þessu alþjóðahyggju og með aukinni þjóðernishyggju, trompisma nefna sumir, þá svona rísa víggarðarnir. Við sjáum bara garðinn milli Mexíkó og Bandaríkjanna og menn sjá bara hvernig þetta er háttað í Ungverjalandi, umræðan í Póllandi, sama sinnis Brasilía, reyndar í Vestur-Evrópu líka, við tökum Holland með og í rauninni Frakkland. Þannig að sko vígirðingarnir að rísa, við erum að hólfa okkur aftur niður. Mikil ósköp og þetta náttúrulega sko hlýtur alltaf að skoðast í þessu stóra samhengi. Sko alþjóðahyggjan á kannski eðlilega undir högg að sækja eftir efnahagshrunið alþjóðlega fyrir 10 árum síðan. Að þetta það svona í einhverjum skilningi afleiðing af henni líka. Sem sagt skortur á regluverki, eftirliti, utanumhaldi stjórnvalda og þáttöku stjórnmálanna í þessu öllu saman. Þannig að það er eðlilegt, en þess vegna þarf að finna líka einhverja málefnaleið til að sporna við sem sagt svarið er ekki einangrun og vígirðingar og múrar á milli Mexíkó og Bandaríkjanna og annar ríki og sjá líka hvernig þetta skila sér til þess bara í pólitíkinni í Svíþjóð sem er núna í úlfakreppu út af sigri Svíþjóðademókratana og þessa umræða alla hér heima og erlendis og allstaðar setjum við alltaf í samhengi við það mál sem að tröllríður öllum fréttum á Bretlandseyjum, Brexit, einhvern stærsta pólitíska harmleik seinni tíma sem virðist alltaf skila landinu mörg ár og áratugi jafnvel aftur í tíman, fullkomið uppnám í breskum stjórnmálum í öllum flokkum eða sem sagt báðum stórum flokkunum þó að sko sökina í því leiki hjá David Cameron og íhaldinu sem að teldi þessu í þjóðaratkvæði en verkamannaflokkurinn hefur ekki getað einhvern veginn fundið sér alveg þessu heldur fullkomlega en þeir eins og að segja er þá leiðin að fara inn í einhvers konar EES samstarf eins og Noregur og Ísland og þá segja allir nei, það er miklu verra, þá er betra að vera inn í Evrópusambandinu af því að þar höfum við engin áhrif sem er auðvitað stærstu rökin með aðild hér heima EES-samningurinn er góður, hann er skilað okkur óhemju miklum árangri og bata á mörgum sviðum félagslega og efnahagslega en það vantar alltaf áhrifin og lýðræðislega þáttur inn í þetta og það segja Bretarnir að þess vegna sé það óhugsandi. En sko Björgvin, þú ert reyndur í þessum málefnum búin að sitja lengi á þingi sko heldur að sé einhver pólitísk færi í því að tala þjóðina þannig til að hún vilji fara út úr EES-samstarfinu? Það held ég ekki. Ég held alveg að heldur þessi ekki einhver 10, 15, 20% Jú, örugglega, nákvæmlega, ég held einmitt sko þetta sé fínn vettvangur og leikvöllur fyrir einhverja sem vilja ná hluta með sér, sem sagt jafnvel að byggja eða viðhalda stjórnmálaöflum í kringum þetta. Það er örugglega hægt að sannfæra einhvern hluta, örugglega minni hlut í dag, mikið minni hluta, en auðvitað vitum við sem aldrei hvert það leiðir. Sjáum nú hvert þetta leiddi í Bretlandi, þar sem að enginn taldi, eða fáir töldu að líklegt ekki einu sinni forystumenn útgöngu sinna að þjóðin myndi samþykja og svo fór að 52-48 í lokametrónum. Þannig að þetta er leikur að eldi. Það er leikur að eldi að keyra upp andstöðu við EES-samningin og alþjóðleg viðskipti sem getur skilað sér með mjög margvíslegum og alvarlegum afleiðingum jafnvel eftir mörg ár. Að því að við erum svo háðissu og Björn Bjarnason nefndi einmitt í þættinum í gær sko að fyrir ferðaþjónustunni og sjávarútveginn skiptir það sköpum að hafa aðgang að þessu frjálsum. Þetta er undirstaða allra þeirra velmögunar sem við njótum á Íslandi í dag í raun og veru og svo má fara út í umræðinu gjaldmiðlun og allt það, við viljum fara rauk fyrir því að það sé leið til að njóta miklu meira öryggis og meiri velferðar en það er önnur umræða að því að EES-samningurinn er fyrir utan það og lýðræðislega þáttinn að þjóna sínu hlutverki afskaplega. Gott vel, förum aðeins yfir í aðra sálma Ingimar Karl, þú varst að koma mjög merkilegri ráðstefnu sem heitir Hvar á ég heima, samtök fyrirtækja velferðarþjónustu héldu hana og þarna var að vera að fjalla velferðarkerfið okkar og maður spyr sig hvort við okkur hafi á vissan hátt mistekist að búa til gott samfélag. Á ráðstefnu kom fram að það er fjöldi fólks undir 60 sem býr á öldrunarheimilum, fyrir vikið komast aldraðir ekki þangað inn, af því það er engin önnur úrræði fyrir það. Við sjáum hvernig heilbrigðiskerfið er leikið þrátt fyrir að 85% landsmanna vilji styðja Landspítalann eins og frekast er und og víðar í svona samfélagsþjónustu eru brotalamir en að þessar ráðstefnu komi fram mjög válega tíð. Var það? Já, ég mista því. Sem sagt, það má náttúrulega margt gera betur og við mögum ekki gleyma því að það er víða margt voðalega vel gert. Við erum alltaf að þróast, það er að koma nýjar hugmyndir.
þessi stofnanaúrræði sem við köllum, það ekki langt síðan við töluðum mikið það að fólk ætti að geta fengið að búa heima hjá sér eins lengi og það getur fram eftir aldri. Það mjög mikilvægt, við köllum þetta bara sjálfstætt líf og sjálfstætt búsetu. Ég vil ekki þurfa að aðri ráði því hvenær ég má baða mig eða hvað verður í matinn. Og við hljótum að geta heimfært þá sömu hugsun upp á annað fólk, hvort sem að það glími við elli eða fötlun eða eitthvað annað. En við sjáum hins vegar að það eru þetta vandamál þarna sem eru brýn til úrlausnar og líka það að koma á, hvað maður að segja, nýjum úrræðum, þetta er alveg rétt sem hún segir að það margt sem má laga og það kannski ekki síst hugsunarhátturinn sem við þurfum að breyta fyrst og tileinka okkur þetta sem ég var að tala í sumum tilvikum eiga svona stofnanaúrræði í hjúkrunarheimili og fleira algjörlega við líka gagnvart fólki sem yngri en 65 eða 67 ára en við viljum auðvitað leggja okkur fram með það að fólk geti notið lífsins með sem bestum hætti og notið allavega þegar lágmarks lífsgæða að til dæmis að geta ákveðið sjálf hvenær það vill baða sig. En Björgvin, svo við færum þetta eins út í samfélaginu erum við ennþá að halda upp í átökum milli til dæmis öryrkja og stjórnvalda. Árið 2018 erum við ennþá með krónu á móti krónukerfi sem búið að lofa, mér langar að segja áratugum saman að afnema. Okkur tekst ekki að búa til það samfélag sem svo margir þrá og vilja fá. Við þurfum ekki að fara nema árættur í tíman að allir flokkarnir, að ég held ekki að fullir sjálfstæðisflokkin, ég ekki alveg með á hreinu, lofuðu því að minnst að kosta endurskoða þetta, endurskoða skerðingarnar, en að það mætti vera miklu einfaldara, auðveldara fyrir fólk sem bæði á örorku og á eftirlaunum að vinna líka á þess að fara strax að skerða. Þetta svona grundvallar atriði, að þú getur gert þetta, að þetta hefur svo mikil áhrif í för með sér fyrir einstaklingin, virknina, þáttökuna fyrir utan bara beinan ábatar sem þetta skila sér út í samfélagið aftur að fólk geti verið að hluta til á vinnumarkað áfram. Og þetta heilbrigðismál líka? Þetta tekur inn til alls og eins og Ingimar Karl var að lýsa og má segja það er svo mikil þörf á því að svona einhvern veginn að endurmeta velferðarstefnuna í heild sinni fyrir alla aldurshópa og ekki síst fyrir hinn sístækkandi hóp eldra fólks. Þannig að það skiptir mjög miklu máli og þú vísar aðeins aftur í tíman og átökin sem voru fyrir 15-16 árum þegar Davíð Oddsson og Garðar voru sitt á hvori línunni, sitt á hvorum endanum, forsætisráðherrann og formaður Öryrkjabandalagsins, gífurleg átök sem að enduðu neyvilt með því að formaður Öryrkjabandalagsins var kosinn maður ársins var þjóðin stóð svo innilega með þeim öryrkjum í þessu máli. Og þetta voru mikla byltur og mikil átök. Og það eiginlega svívirðilegt að þessi átök skuli einhvern veginn ennþá þurfa að blossa svona upp að því að ef þú færir út á meðal almennings og spyrðir þá svo mikill yfirgnefandi stuðningu við því að gera eins vel og hægt og það hægt að gera vel á þess endilega að það kosti alltaf svo mikið eins og til dæmis að byrja á því eða ásamt öðru að lagfæra þessar skerðingar. En orðfæri ennþá með þeim hætti að Bjarni Ben bara sittur ofan við öryrki og fórustu þeirra varðandi bættan hag. Myndi svona óþægilega á þessi gömlu átök. Mjög óþægilega og það var ekki heppilegt fyrir Sjálfstæðisflokkinn og forystufólk hans í dag. Þetta á náttúrulega við fleiri. Við heyrðum Katrínu Jakobsdóttur segja í gær það búið að setja 9 milljarða á 2 árum, þetta framkvæmdastjórn og nú horfi ég í augun á þér og segi ertu ekki ánægður? Ég er búin að hafa 9 milljarða. Viltu ekki þakka mig fyrir? Frekar en að vera að gagnrýna mig. Og það er svona sem maður upplifir ráðherrann í ræðustól þegar hann talar svona, ekki vissum að hann sé endilega að meina þetta. En þetta er svona það gamla góða eða gamla vonda öllu heldur að fólk svona talar yfir fólk. Viltu ekki að öryrkjarnir kjósi þig? Þá ertu að segja öllum hinum hvað þú sért góður við öryrkjarna. En í staðinn fyrir eiga bara samtalið og segja ég meina við hvernig verið að tala þegar þú segir við höfum hækkað svo þetta og þetta svo mikið. Og fólk sem hefur ekki kannski aðra möguleika framfærslu, það kannski verður voðalega lítið vart við það. Og við höfum séð það bara í tölulegum upplýsingum að þó svo að kaupmáttur hafi nú blessunlega, ég meina, hann hefur farið vaxandi víða, en það víða pottubrotið. Við sjáum það bara hvernig Sólveig Anna talar í Eflingu og núna Drífa Snædal komin í forsæti Alþýðusambandsins sem mjög gott og Ragnar í VR.
að það þarf að draga úr bilinu á milli þeirra sem eru og þetta á líka við sko öryrkja sem eru líka látið ekki fólk. En hafa þeir sannarlega setið eftir þetta deilt? Sko auðvitað eru öryrkjar fjölbreyttur hópur. Það fullt af fólki sem með sko skerta starfsgetu sem kannski hefur samt möguleika á að vinna og ekki að fá örorkubætur af því að kannski ef ég með gigt en getur unnið sem verkfræðingur 6 tíma á dag eða eitthvað slíkt og svo framvegis. En það þarna hópur sem að glímir við og í mjög alvarlegri fátækt og þetta ansi óþægilega stór hópur sem skömm fyrir okkar samfélag og við getum alveg og við lögum það ekki með því að kalla úr ræðustól Alþingis að það sé verið að móka einhverju milljörðum sem að enginn svona einhvern veginn fattar og svo þegar sem sagt talaður að skerði ekki þegar þú búin að lofa einhverju fjármálaáætlun sem kom fram í vor. Þú lofar því í fjárlagafrumvarpinu þegar það er lagt fram. Ég ætla að gefa þér 4 rúsínur. Hérna eina rúsínur. 4 rúsínur. Ég lofaði 4 rúsínum en þú fær bara 3. 3 rúsínur. En þið fáðu það svo næsta ári. En byrju það vantar alltaf eina rúsínu. Þannig að mér finnst málflutningurinn í stjórnvöldum kannski ekki alveg nógu trúverðugur rétt þessa myndir. Segir Ingimar sem fær sér eina rúsínu í tilefni dagsins. Sér þess stað að Vinstri grænir í ríkisstjórninni, leiða ríkisstjórnina? Sko fjárlögin eru sett fram og svo sumpart dregin aðeins tilbaka strax og bitna þar af leiðandi eins og Ingimar Karl segir á þeim kannski sem síst skildi. Sjálfsagt eru Vinstri græn að reyna að koma ýmsu til leiðar af sínum stefnumálum inn í þessu samstarfi. Ekki dregum að það í efa og eitt og annað sem ágætt að sjálfsögðu. En það sem skyggir svo á það, á þann árangur ef einhver ég svo sem ekki orðin sérstaklega varfið upp á síðkastið, annars vegar veiðigjaldamálið og þessi miklu, og sérstaklega sneipuförin í fyrra sem að Indriði Þorláksson höfundur þessara mála einhvern veginn rammar svo vel inn á kjarnanum núna í grein og aftur núna, þó það sé með í annarri útgáfu, þá birtast Vinstri grænir þarna sem talsmenn þeirra stærstu í samfélaginu en ekki þeirra minnstu. Og það auðvitað ákaflega óheppilegt fyrir hinn meinta sósíalistaflokk á Íslandi sem núna starfa með hægri flokkunum 2 í ríkisstjórn sem að mörgu leyti gengur samt samstarfið ágætlega því að þeir virðast bara ná svo vel saman. Þetta eru flokkarnir sem eru á móti kerfisbreytingum, bæði varðar stjórnarskrá, gjaldmiðilsmál og annað þar sem mestu skiptir í landinu. Vitaskuld gera þeir margt annað ágætt sem að samstað á milli allra flokka og sama hverjir í stjórn, þá ná menn yfirleitt fjárlögunum meira og minna saman, en svo það áhersluatriðin, eins og þessi sem við nefndum áðan, þegar kemur að öryrkjum, þegar kemur að veiðigjöldum og auðlindamálum og slíku, þar virðast þeir ná prýðilega saman undir merkjum Sjálfstæðisflokksins. Ingimar, mér finnst þessari ríkisstjórn líða hreint ágætlega. Katrín skapar góða ásýnd hennar, Bjarni bara til friðs og sömuleiðis Sigurður Ingi. Það eru örfáir innan Sjálfstæðisflokksins sem fá að gelta öðru hvoru og það bara sett á svið. Sömuleiðis 2 eða 3 innan Vinstri grænna sem fá að gelta líka, eða mjálma skulum við segja, öðru hvoru og það bara sviðsleikur. Það kattadjókurinn hann frá því 2013. En öðru leyti sýnist manni þetta bara verið ríkisstjórn sem getur setið í 8 eða 12 ár? Já, það virðist vera ágætis friður á stjórnarheimilinu og ég að reyna í seinni tíð, maður komin á 50-aldurinn og að tilenga mér einhverja þolima. Það náttúrulega mjög erfitt fyrir fólk sem að næri ekki endum saman að tilenga sér það og ég held að þessi ríkisstjórn og það alveg Vinstri grænar áherslur í þessari ríkisstjórn. Það verið að bæta peningum inn í heilbrigðiskerfið og menntakerfið og það umhverfismálin, þó sér kannski ekki mjög kostnaðarsami málaflokkur, þá skýr áhersla í þá átt. Það eru hins vegar alls konar mál eins og Björgvin kom inn á og við sjáum allt í einu Lilja Rafney, þingkona Vinstri grænna, orðin einhvern veginn lítur út eins og talsmaður stórútgerðarinnar og það kannski ekki það sem henni efst í huga, það sem hún að raun og vera að segja, en hún lítur þannig út. Og það náttúrulega ákaflega slæmt. En ég horfði á óundirbúna fyrirspurnir í þinginu í gær og þar var meðal hans forsætisráðherra til andsvara og það einhvern veginn blasir svo óbúslega við hvað Katrín Jakobsdóttir mikil yfirburða manneskja í íslensku stjórnmálum. Að það blasir við og hún manneskja sem að getur sætt ólík sjónarmið og það að því að Björgvin nefndi nú stjórnarskrána að þá held ég nú að Vinstri græn séu nú alveg áfram þessa stjórnarskrá en það þarf líka að ná saman önnur mál og þetta nú komið í ágætisferli hjá henni Katrínu
en þó svo auðvitað séum aldrei ánægð vegna þess að konungsstjórnarskráin frá 19. öld sem að hérna var samþýttin miðja síðustu öld að hún þarf ekki bara viðgerðir, við þurfum nýja. Björgvin, þú varst hjá mér hérna í byrjun hausts, ef svo má segja, og þá varst að tala að stormurðinn, hann væri eiginlega uppseldur. Þú ert komið með bókina hérna 10 ár frá hruninu og þú ert komið með þetta á netið. Það má eiginlega segja sko að hérna við vorum hérna daginn þegar við vorum að ræða svona aðdraganda 10 árum frá hruni, að þar með hafi nú svona síðustu kassarnir farið eftir í kringum það. Það var átt leita til mínu bókina sem að skrifa ritgerðir og svona vinna heimildavinnu og ég átti þau til svona í gegnum tíðina og svo var mikið leita eftir henni núna, þá kom til greina annarkot að prenta aftur en svo fekk útgefandinn þá hugmynd að það væri líka hægt að fara þá leið að setja hann upp á netinu, bara undir sérstakri síðu, þannig að við byggum bara til síðu stormurinn.is, þar sem bókin opin og gjaldfrjáls öllum sem að vilja og hafa áhuga á að lesa hana og kannski sérstaklega til að hafa hann aðgengilega svona upp á heimildarskoðun seinna, þannig að mér þótti það ágætlega og fekk fín viðbröð á það. Ég opnaði þetta bara núna þér. Gott hjá þér, Björgvin G. Sigurðsson og Ingimar Karl Helgason, bestu þakki fyrir að koma og ræða svona helstu hitamál og fréttamál líðandi stundar. En við förum að skipta hér yfir í allt önnur mál, skellum okkur á skíði, jafnvel á að giska hættuleg skíði.